Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sugataṃ sugataṃ cittaṃ kusalaṃ kusalaṃ sahaṃ, amataṃ amataṃ santaṃ asamaṃ asamaṃ dadaṃ. Saraṇaṃ saraṇaṃ lokaṃ araṇaṃ araṇaggaraṃ, abhayaṃ abhayaṃ ṭhānaṃ nāyakaṃ nāyakaṃ name. Nayanasubhagakāyikhaṃ madhuravarātaropitaṃ, amitaguṇagaṇadharaṃ dasabalamattulaṃ vande. Yo buddho sijjhimiññaṭṭhārako saṃsāre anubodhikāyikaṃ, dukkhaṃ sijjhisikiṃsa lokato taṃ vande narādevamaṅgalaṃ. Bhāsitatilakkhaṇacitrādihaṃ deyyajutinigatapesalantaṃ, paññattitīsīlaguṇogāviṃ taṃ vande munimantimajātiyuttaṃ. Pādottayā bālādivākaraṃ va vijayatinalalitam sirihi, pūrṇindusiṅghasamukhaanesaṃ vandāmi sabbaññu mahāmunindaṃ. Upetapuñño varabodhimūle sassena māraṃ sugato jinitvā, abbhuji bodhiṃ aruṇodayamhi namāmi taṃ mārasenābhayaṅkaṃ. Rāgādisesamalañāṇakesaṃ satisamiññabalakābhiggahaṃ, silokālaṅkāravibhūsitaṃ taṃ namāmi paññāvaramedhūpetaṃ. Dayāleyaṃ sabbadhidukkaraṃ karaṃ ponawa tikkhammamakkhattaṃ kataṃ, tilokanāthaṃ susamāhitaṃ hitaṃ samantacakkhuṃ paṇamāmi tamhitaṃ. Tahiṃ tahiṃ pāramī sañcayaṃ cayaṃ katakantaṃ sabbesukhapattaṃ pattaṃ, narānarānaṃ sukhasampobhaṃ namānamānaṃ jinapuṅgavaṃ. Maggaṅgānāmo muniindagānāviko iyābhiyañāṇakarena gāhako, āruññayo dāyāpo ponawa dāresi taṃ buddhamaggapāhaṃ name. Samatiṃ satiparamīsamparaṇaṃ varabodhidhume catuddisa dasaṃ, varamiddhikataṃ narādevahitaṃ tibhūpasamaṃ paṇamāmi jinaṃ. Satapuññassa lakkhaṇikaṃ virajaṃ gaganūpamadiṭṭhimerussamaṃ, jalāsupamasujalasilaayuttaṃ paṭhavīsahanaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo buddho summati dive divākaro va sobhanto ratijanane sīlasanamhi, asīno sivasukhataṃ adesi dhammaṃ devānaṃ dhammasāresaṃ namāmi niccaṃ. Yo pādapaṅkajassa mudotthalārājikehi lokehi tīhi vikalehi nirākulehi, sampāpuṇi nirūpameyya tameva nātho taṃ sabbalokahitaṃ asamaṃ namāmi. Buddhaṃ narānarasamo saraṇaṃ tiṭṭhantaṃ paññāpadīpajotiya vihaṭṭhandhakāraṃ, aṭṭhābhikammaṃ narādevahitavantaṃ vandāmi kāruṇikamaggamanantañāṇaṃ. Akhilaguṇanidhāno yo munindo pāgantvā, vandāmi sīpatanāvontigaṇānaṃ niketaṃ. Tahimakusalacettaṃ dhammacakkaṃ pavattho, tamatulamabhikkantaṃ vandaniyaṃ namāmi. Suciparivāritaṃ surucirapabbāhirattaṃ, Thīravidiyāliyakupidhamindriyehupetaṃ, ravitattimaṇḍalappabhūtilakkhaṇopasiṭṭhaṃ, thūraṃ narapūjitaṃ duggatamadaraṃ namāmi. Meghālompanamūhapādikatatikololavisaṃ, santārogātirittamabhiyambarappattaṃ pajaṇaṃ, dānaṃ līnaatthamataraṇaṃ ekatejapatiṭṭhaṃ, puññakkhettaṃ paramaduggataṃ dhammarājaṃ namāmi. Khandhambaramūle parahitagaro yo munindo nissīṇo, issaraṃ dīghaniyyānadūpakaṃ akulaṇḍagijālaṃ, dujjāladantamunivijitaṃ paṭihāraṃ akāti, vandetaṃ tetaṃ paramaratijā iti dhammehupetaṃ. Muniṃ te kho ye koṭiratiyāruṇo ñāṇavidhinā vimo, vinayapanoghā kamalākatitaṃ dhammaraṃ tivarehi, subodheti suddheti bhavakuhare byāpitagitineca, tiloke kesaguṃ dukkhamattahanaṃ tamehesuṃ namāmi. Yo cino anekajātiyā sabbuddhadhāramekkajīvitampi, bodhipamādo alakkhamānado adāsi yeva adhigata, dānapāramī tato paraṃ abbhuri sīlaparamatthikāpi, tathāpītiyo bhayadhammagataṃ tamekadīpakaṃ namāmi. Devā devādhidevo nidhānavapuddharaṃ mārabhayaṅkaṃ abhayaṅkaṃ, dīpaṃ dīpaṃ bhājanaṃ jayavaratayāne bodhipattaṃ dīpattaṃ, byāmā byāmāgadānaṃ varavīragatthitaṃ pāpahīnaṃ pahīnaṃ, lokā lokābhirāmaṃ tathāgatamabhinamye taṃ munindaṃ munindaṃ. Buddho nijoṭṭhābhimho mudhuggarasaraṇo byāmaṃ gosenisaṅgo, gosejāteṅkajāto punarapi sugato supatiṭṭhitapādo, mutto dhātuṇālomo adhammapi sugato byāmuccugatabhāvo, nīlagiritikabhāṇḍi sukhumāmalasāvī domyarasakāraki, cattālīsagaṇadanto samaggālupphannaso antaraṃ sabbapino, sagge nikkhitabhāto aviraladassano mārasupaṅgabhāro, tiṭṭhanto no namanto byākaramutunā santukkānamasanto, vuttagando jinogo taruṇapakkhumakho tiyābhupaṭṭhakāyo, sattapino satigaṅgulimāttā sugato lomakuppekalomo, sampanno dāsadāto kanakasamo daso nīlamuttagalomo, sambuddho thūlasīho aṭṭhasīhahanugo sālikapādahattho, nātho uṇhissadīso iti guṇāsītaṃ tamehesuṃ namāmi. Buddho buddhodigoso atidullabhataro kākatā buddhabhāvo, loke tasmā vibhāvi vividhahitasukhaṃ sādhavo pāṭhayantaṃ, idhaṃ atthaṃ vahantaṃ suranaramedhaṃ nibbhayaṃ dakkhiṇeyyaṃ, lokānaṃ nandivaḍḍhanaṃ dasabalamatthamantaṃ namassantu niccaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi vipariyāyaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhakuthaṇakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā mā hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā mā hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, Sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ivicchikā satapadī uṇṇānābhū sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Katame ca bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsasaṅkappo. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī pisuṇāya vācāya veramaṇī pharusāya vācāya veramaṇī samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammodāya bhayobhavāya vipulāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati vīriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati athāpi sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānanāvippasannaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati athāpi sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānanāvippasannaṃ. Citte cittānupassī viharati athāpi sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānanāvippasannaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati athāpi sampajāno satimā vineyya loke uppajjitvānanāvippasannaṃ. Ayaṃ osatha bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammādhammati? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekañca pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekaudhibhāvo avitakkaṃ avicāraṃ samādhi ca pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkho ca viharati. Tato ca sampajāno dukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantariyā ācikkhati upekkho satimā sukhāvihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ āṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhi catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ osatha bhikkhave sammādhammāti. Idaṃ osatha bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānuppasī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānuppasī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānuppasī viharati. Samudayadhammānuppasī vā dhammesu viharati. Vayadhammānuppasī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānuppasī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya aniṭṭhito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānuppasī viharati catūsu ariyasaccesu. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satthavassāni dasaṃ dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave satthavassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya chaဢvassāni pañcavassāni saddasāsativassāni tīṇi vassāni dve vassāni ekaṃ vassaṃ. Tiṭṭhatu bhikkhave ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya sattamassāni dasaṃ dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattamassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya chamassāni pañcamassāni cattāri massāni tīṇi massāni dve massāni ekaṃ māsaṃ aṭṭhamāsaṃ. Tiṭṭhatu bhikkhave aṭṭhamāso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satthahaṃ dasaṃ dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭhe vā dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitāti. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāsamatikkamāya Dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya, ñāyassa adhigamāya, nibbānassa sacchikiriyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Iti yantaṃ vuttaṃ, idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Sending metta to Pa-Auk Sayadawgyi. Pa-Auk Sayadawgyi nāma mahāthero avero hotu, abyāpajjho hotu, anīgho hotu, sukhī attānaṃ pariharatu. စမောက Pa-Auk Sayadawgyi mahāthera ဘေးဘတ်စ်ဒါရီ ဘဟယ ဘေးဘတ်စ်ဒါရီ ပန္ဒရိတ အန် ဘတိန် ဘေးဘတ်စ်ဒါရီ ပန္ဒရိတ အန် ယစမနီ စမောက ဘလိယဝ်ဓာပတ် မဘတ အန် ကန် ဘဟကိယ အန် ညစန္ဒိရီ. May Pa-Auk Sayadawgyi be free from danger, free from mental pain, free from physical pain, well and happy always. ဖားအဝ် ဆရာတော် ဘုရားကြီး သည် ဘေးရန် ကင်းပါစေ တည်း။ စိတ်ဆင်းရဲ ကင်းပါစေ တည်း။ ကိုယ်ဆင်းရဲ ကင်းပါစေ တည်း။ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ဖြင့် သာသနာ ဝန် ကို ခန္ဓာ ဝန် ကို ရွက်ဆောင် နိုင်ပါစေ တည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Tatiyagilānasutta. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena bhagavā ābādhiko hoti dukkhito balagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahācundaṃ bhagavā etadavoca: Paṭibhantu taṃ cundabojjhaṅgāti. Sati me bhante bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Dhammavichayasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Viriyasambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Pītisambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Passaddhi sambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Samādhi sambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Upekkhā sambojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ime kho bhante satta bojjhaṅgā bhagavatā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattantīti. Dakkhaccunda bojjhaṅgā, dakkhaccunda bojjhaṅgāti. Idamavoca āyasmā Cundo samanuñño satthā ahosi, vuṭṭhāhi ca bhagavā tamhā ābādhā. Tathāpahīno ca bhagavato so ābādho ahosīti. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttakuttamā, ajāti ajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgañca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabba itthiyo sabbe purisā, sabbe ariyā sabbe anariyā, sabbe devā sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu abyāpajjhā hontu, anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kāmassaṃ. Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabba itthiyo sabbe purisā, sabbe ariyā sabbe anariyā, sabbe devā sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu abyāpajjhā hontu, Anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kāmasekhā. Udayo yāva bhavagga adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavisarā. Abyāpajjhā niverā ca nirogā cānupaddavā. Udayo yāva bhavagga adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā. Abyāpajjhā niverā ca nirogā cānupaddavā. Udayo yāva bhavagga adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā. Abyāpajjhā niverā ca nirogā cānupaddavā. Yaṃ bhattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino. Sabbe sattamārajassa ñatvā tamamukhāvahaṃ. Pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā. Asokamanupāyāsa nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena samādhiyo pavassantu. Yathā rakkhentu purāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhantu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayaṃ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājemi. Te sabbe me sabbaṃ puññabhāgaṃ labhantu. Sādhu, sādhu, sādhu.